Ágætu vinir. Þakklæti það sem okkur hjá UNICEF á Íslandi efst í huga fyrir þessi jóli. Árið hefur verið viðburðaríkt og saman höfum við áorkað miklu. Við erum svo heppin að eiga fleiri heimsforeldra með við höfðatölu en nokkurt annað land. Þökk sé þeim og stuðningi þúsunda annara Íslendinga höfum við í sameiningu tryggt börnum í neyð, nauðsynjar og hjálp. Hér heima fórum við í herferð gegn ofbeldi gegn börnum. Hjálpuðu mörgum skólum að gera réttindaskólar og sömdum við stjórnvöld að fjölga enn frekar barnvænum sveitarfélögum. Við hlustuðum á börn sem leita hafa verndar hér á landi í verkefninu heima, kynntum leiðir til úrbóta og vorum tilnefnd til hönnunarverðlauna Íslands fyrir vikið. Við fögnuðum Alþjóðadegi barna þann 20. nóvember og 30 ára afmæli Barnasáttmálans. Það minnt okkur á árangur UNICEF á alþjóðavísu og þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir nú og í nánustu framtíð. Það að vera barn í heiminum í dag hefur breyst og við þurfum að breytast með. Við megum aldrei sofna á verðinu. Kæru vinir, á árinu vorum við rækilega minnt á mátt barna. Börn eru meira en bara framtíðin. Þau eru líka nútíðin og eru að finna sína rödd og láta til sín taka. Að vera barnalegur því heiðurstitill, ekki skammarinn. Eigum því barnaleg jól full af gleði og ljósi og barnalegt komandi ár. Frá okkur öllum hér hjá UNICEF á Íslandi, takk fyrir ykkar stuðning, gleðilega hátíð og farsælt komandi ár.